Manipur ki apun basaktam amadi Meitei Furup ki mapangal kan khatnaba thorakliba lup Meitei Lipun ki Thauburel Pramot sakhangdaba singna ambush tawduna hanaba honaram khibagi thawdo ado Manipur ki apun basaktam amadi Meitei Furup ta singnarakpani lawi haina lobasigi Maikei degi phongdarakli kanagomba popi ki selna nektuna khut tharakpa oiramlabadi Meitei Lipulna koithi thiduna khut halakpada faba oiroi haina mari leinaba singda cherol section warol thamlakli Meitei Langol da leiba Meitei Lipun ki sanglenda paumi singa unabada Pramot masana haikibada thokiba thawdo simatungda thoktana ba appeal tawraduna haujik lawrok pantha oibana Meitei Lipun ki thomi singna mafam kayada lawrok pa yana ba ngak senba ki thabak tawbana tijinba ngamdri karigomba lawrok pantha asi loiraba matungdadi chenariba miyoi sing thiba ki thabak mai onsilagani Maramaduna masal maraktagi asigomba thawong asi tawbu oirabadi khudakta tokpiyu Madugi mathakta masal khut thanaba haibasi Meitei Lipun na pamde karigomba makhata na tawraklabadi awaba tagani haina section warol thamlakli Amaromda thawdo asigi mathangda chingnaba lei hairaduna Meitei Lipun ki khut tenba nate achumba soidana khanglakani haina Pramot na phongdokhi अखोइदा खुद थाराइबा मियोइसिंदा हाइजनिंगिबसे नखोइना थारिबा खुदसि मैतै कांगलुपता थाबा खुदनेना लौजै अखोइना अमदि अपुनबा मणिपुरगी सक्तमसि थुकाइरकपनेना लौजै अना कना गुमना पोपीगी पैसाना नेअगा करिगुम्बा अखोइदा खुद थारकपा ओइरमगदि अखोइनासु कनानो अखोइदा खुद थारिबा हाइबसि कोइथि थिरगा अखोइना कोइतान तानरा अगदि नखोइसु लेफम चाफम खंगोय अदुना मसि तौबिदबा फै मरमदि अखोइ हौजिक मक्ति अखोइगी लौरोक पंथासि ओइबनिना अखोइगी मफमदा लौ उबसि ngaknanabagi akoi Meitei Lipun kanna sem sajariba manungji oibana thabakse khara hena chinmana akoisu kanana no khuthara ije yam kanna akoi yengchanba sangjadri haitare adubu akoi sem sabasi loisanjare aduna akoi lau je ubu haugragadi chap chana thinjarakani koina haijaningibadi akoi masel oiragadi taunagumsi natragadi akoina koitan tanaragadi nakoigi imung manungsi leifam khangoi aduna nakoisu leifam chabam khangoi masida tohoro haibasim tang akoi haijaning